warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dea Melinda dari kelas PSIK reguler B 2021 dengan NIM 04021382126106. Di sini saya akan melakukan kegiatan praktikum tindakan latihan batu efektif. Batu efektif adalah batu untuk mengeluarkan sekret yang terakumulasi dan mengganggu di saluran pernapasan dengan cara dibatukan. Tujuannya yaitu yang pertama, membebaskan jalan nafas dan akumulasi sekret. Yang kedua, mengeluarkan seputum untuk pemeriksaan diagnostik. Yang ketiga, mengurangi sesak nafas akibat akumulasi sekret. Alat yang saya gunakan yaitu yang pertama ada kertas tisu, bengkokan, perlak atau lap, sepotum pot berisi desinfektan, air minum hangat, dan sarung tangan medis. Baik, langkah selanjutnya mencuci tangan dengan cara 6 langkah. Baik Bu, selamat siang Bu. Perkenalkan, saya Nurse Dea Melinda. Sebelumnya, saya izin bertanya ya Bu. Iya, Sus. Untuk Ibu sendiri, siapa namanya Bu? Saya Cindy. Baik, umurnya Bu? Umur saya 24 tahun, Sus. Baik Bu, datanya cocok ya Bu? Iya, Sus. Baik Bu, di sini saya akan membantu Ibu untuk melakukan teknik batu efektif. Iya, Sus. Baik Bu, di sini saya akan membantu Ibu untuk melakukan teknik batu efektif. Batu efektif adalah batuk untuk mengeluarkan sekret yang terakumulasi dan mengganggu di saluran pernapasan dengan cara dibatukan. Tujuannya yang pertama, membebaskan jalan nafas dan akumulasi sekret. Yang kedua, mengeluarkan seputum untuk pemeriksaan diagnosis. Yang ketiga, mengurangi sesak nafas akibat akumulasi. Baik Bu, sebelumnya saya melakukan tindakan. Apakah ada yang ingin Ibu tanyakan Bu? Tidak, Sus. Baik Bu, jika tidak ada, saya akan melakukan tindakan ya Bu. Baik, Sus. Selanjutnya memakai sarung tangan. Baik Bu, sekarang saya izin untuk melakukan tindakan ya Bu. Baik, Bu. Pertama-tama saya akan membantu Ibu untuk melakukan posisi Fowler, yaitu posisi duduk dengan lutut ditekuk ya Bu. Baik, Bu. Baik Bu, saya bantu. Selanjutnya Bu, di sini saya akan menyiapkan peralatannya ya Bu. Baik, Di Bu. sini sudah ada peralatannya ya Bu, tapi sebelumnya saya akan memberikan Ibu 1 gelas air hangat terlebih dahulu ya Bu. Baik Bu. Baik Bu, saya izin untuk meletakkan handuk atau perlek ya Bu di atas paha Ibu agar tidak terhindar dari percikan ya Bu. Iya, Bu. Baik Bu, di sini saya akan memandu Ibu untuk melakukan teknik nafas dalam ya Bu. Baik, Sus. Nanti untuk melakukannya dilakukan selama 2 atau 3 kali, tetapi untuk ketiga kalinya Ibu melakukannya dengan sekuat tenaga ya Bu, agar sekret Ibu bisa terkeluar. Baik, Sus. Sebelumnya Bu, tangan Ibu sendiri satunya diletakkan di dada ya Bu.
Baik Bu, selanjutnya diletakkan di abdomen atau di perut ya Bu. Baik Bu, pada saat Ibu menghela nafas, Ibu harus rileks ya Bu. Nanti akan saya pandu. Baik, sus. Nanti pada saat Ibu menarik nafas, saya akan hitung 1, 2, dan 3. Dan Ibu hembuskan lagi pada hitungan 1, 2, 3. Baik, tunggu bentar ya Bu. Ya, sus. Baik ya Bu, kita coba ya Bu. Tarik nafas ya Bu. 1, 2, 3. Hembuskan 1, 2, 3. Kita coba lagi ya Bu. 1, 2, 3. Baik Bu. Selanjutnya permisi ya Bu untuk mengelap. Ya, sus. Baik Bu, karena tindakan kita sudah selesai, di sini saya izin untuk mengangkat perlaknya ya Bu. Ya, Bu. Ya, sus. Permisi ya Bu. Ya, sus. Baik Bu, di sini sebelumnya saya izin bertanya ya Bu. Ya, sus. Untuk pernapasan Ibu sendiri, apakah masih ada gangguan lainnya Bu? Masih sedikit, sus. Baik Bu. Untuk sekret Ibu sendiri, apakah masih ada Bu? Tidak ada, sus. Baik Bu. Untuk waktu selanjutnya nanti saya bisa cek Ibu lagi ya Bu, sekitar 4-6 jam lagi ya Bu. Semisalnya Ibu bisa melakukannya sendiri, diperbolehkan ya Bu. Baik, sus. Baik Bu, saya izin pamit dulu ya Bu. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam, sus. Langkah selanjutnya mencuci tangan dengan cara 6 langkah.